Intay amin ikanta, ragsaken kapya. Pagyamanan ti Ama, diayat ken imbag na. Kinatangsit lipaten ken namin nasakit tinakem. Ni Jesus ti suruten tay amin amay maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya. Pagyamanan ti Ama, diayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet kan ka. Kakabsat, iti dito nga Domingo, rambakan tayo, ti maika 26. Kiti dito ibilbilin na kada tayo, ti napudno na empaposwan apa nagtudyo ken kuana. Iti pa'y Domingo, rogyan tayo, pa'y ti Rosariman, ti panagsanto Rosario tayo, ti bulan ti Oktubre, mga rugin bigat, kat ipapuso tayo kung mga aramiden, nga daan panagtudyo iti Diyos. Dawaten tayo mati panangibabat ti nasantuan nga inata makapudno tayo mat daytoy abulan iti debosyon tayo ken kuana. Tapno nga rod may karita ang makiranod iti daytoy nasantuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Intay dayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ket dito'y nagakapya, Kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda. Ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukba banda ka, daydaya wendaka. Agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya, Hesu Kristo. Bugtong nga nagdi Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikan, kadagiti basbasol ti lobo.
kami. Sika amangikan kadagiti basbasul ti lubong awatem kadaytoy arararawi sika situtugang iti makannawan ti Ama kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. yan tayo siksiga o ako Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti Tempuyong tempuyong Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nang nangruna nga ipakitam ti panakabalin mo, babaan ti panangaasim ken pamakawan mo, iburay mo kadadi agres sa tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di may basa na adaw ti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsaot ti Apo kanya ket kunana. Kunayo saan analinteg ti aramid ti Apo ti Dios. Denggendak da kayo nga Israelita. Ipagarapyo kadiya saan analinteg ti aramid ko. Da kayo ti saan analinteg ti aramid na. No isardeng analinteg a tao tagaramid iti naimbag sa garamid iti kinadakes ket matay. Dagiti dakes nga aramid na ti pakaigapuan ti papatay na. Ngem no isardeng ti managdakdakes, ti dakes nga aramid na, ket aramiden na tinalinteg ken naimbag. May salakan na ti biag na, nabigbig na ti kinadakes na, ket insardeng na ti agbasol. Iti kasta, santo amatay no diket agtultuloy ti panagbiag na. Ti sao ti Apo. Apo lagi pem ti kinamanangasim. Lagi pem ti kinamanangasim. Isurum kanyak dagiti daldalan mo o Apo. When ipakaamom ida kanyak. Isurunak ngagbiag kasmayan nurot iti kinapudnom, tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. O Apo lagi pem ti kinamanangasim, ken kinamanagayat mo, ngayon pakitam idi punganay. Pakawanem ti basol ken labsing ti kinagtutubok. Gapu iti diagbalbaliw ngayat mo, ken kinaimbag mo. Lagi pennak o Apo. Nalinteg ken naimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol, iti rumbeng a pagnaanda. Iturong na dagiti napakumbaba, iti nalinteg a dalan, ket isuro na ida iti pagayatan na. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Mapapigsa kayo kadi iti panagbiagyo ken Kristo. Maliwliwa kayo kadi iti ayat na. Adda kadi panakikadwayo ti Espiritu. Adda metla panagdidinungo ken panagkikinaasyo.
Dawatek nga road kada kayo ngan anayan nyo te ragsak ko. Babaen ti panagmaymaysa iti panunot. Ayat kararwaken naken. Di kaya garami ti tanyaman gapu iti kinagagom. Wenno kinaimot. Agpakumbaba kayo ket di iti maysa ken maysa. Ket di ay paggarup anem imbag kayo ngem dagiti daguman. Saan la at ipagimbagan nyo ti kitain nyo. Kitain nyo met ipagimbagan ti tunggal maysa. At akuma kada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Nupay adaken kwa na ti pudno akasasaad ti Dios. Di na impapilit nga agtalinaet iti kasta kasasaad. Ngem iti kapukbukudan na anaken. Binaybayan na amin. Innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin na kastao. Nagparang iti natakwan nga langa. Nagpakumbaba ket nagturnog agingga ken patay. When iti papatay iti krus, gapu iti daytoy. Intanok ti Dios iti kangatuan asaad. Ket inted na ken kuana tinagan. Anatantanok ngem iti amin anagan. Iti kasta kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Agparintumeng dagiti amin na parswa sa dilangit. Ito'y daga, ken iti uneg ti daga. Ket sila latak ng ipablak ti amin a tao. Ani Heso Kristo isu ti Apo. Apa kay daydayawan ti Diyos Ama. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sa pulembay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin do maited tuken ka, Hallelu, Hallelujah. Ti Apo at akuma kada kayo. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayon a Hudyo. Anya ti makunayo iti daytoy. Adda idi dua lalaki nga agkabsat. Napan ti ama nga inauna ket kinunana. Napan iti ama ti inauna ket kinunana. Anak ko in kagtrabaho ita ijay kaubasan. Jak kayat kinuna ti anak. Ngem kalpasan na nagbabawi ket napanmet laeng. Napanmet iti ama iti maikadwa ket imbagana. Hikas ti insauna ti inauna. Wen ama kinunana ngem saan anapan. Si asino kadakwada ti nang tungpal ti pagayatan ti amada. Sinaludsod ni Jesus. Ti inauna kinunada. Ngem daytoy met ti kunak kada kayo. Kinuna ni Jesus. Umununan to ngem da kayo amapan iti pagarian ti langit. Dagiti agsingsingir iti buis. Ken dagiti immoral a babae. Taimmay kada kayo ni Juan anang isuro iti pudno adalan. Asuruten nyo. Ngem diyo pinati, ngem namati ken kuana dagiti agsingsingir iti buis, ken dagiti immoral a babae. Kasta unay, ket uray pay kalpasan ti pannakakita yo iti daytoy, di kay lata nagbabawi ken namati ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Nembag arabi itayo amin Apo. At daday pagsasao tayo iti English nga action speaks louder than words. Adamot ti pagsasao iti Ilocano, aramid pa ka kitaan. Ngam siyak mga kasjay ti eksakto nga kasla maysa kadagiti sursurutek nga pagsasao iti biyak ko, idi kaming katikista at napidot ko nga maysa nga quoted ti kupon ban nga kunana, do not work for reward,
Let them come as a surprise. Kas lamayat man kanyak daya kas lako mawen. Ang masapol nga ipagpanakal, ang masapol nga ibagati aramiden, bay am nga mangted ti sorpresa kadakwada. Jak amo, na idi high school ak, idi elementary kampay lang, idi ubingak, uri di agbasbasak, haanak nga nahilig man nga ditay aggress recite. Haan nga dagitay kuma, mam. Kung kunada ka lang kumadagitay pasikat nga, uri di damo amo jay song batak, mam. Rare nga naging ato akti imak nga agresite. Kaya ka muna apay nababangat at nababati self-esteem mi. Self-esteem ko, awang nga di awan, anak mga nagbasa nga adda mang isurusuro, sariling sikap mo, iso nga nutad duma, uray sigurado ak di answer, na haan nga tumakder nga volunteer. Ngam na ikan na kitrabaho ken sa lutsod, adda. Talaga siya kumati dating na. Kasla di high school kami, diyan kamo na istorya kay kasla di college kami di seminaryo. Diyan mo na istorya kada kayo. Nabiit pa ilaang di 500 pesos idi. Yan nakapanlimit, di buo. Kung na di may nang 30 conference nga padi kada kami, sinno kada kayo, sinno kada kayo ti makaikabe sa dagiti libro iti New Testament kunana. Amok nga may kabesa. Yung diyan ka nagsasao, nagado na kita iti mother nga seminarista, siyempre, 500 daytan. Kaman mano pala 500, Father, padas-padas da, madi. Father, padas-padas da, madi. Father, padas-padas da, madi. Diyak nagtagtagarila pa, amok nga may kabesak. Hanak mo nga diyak mo, ano, apay nga diyak ka naging ato. Apay nga may kabesak, naglakamot ko, nagdirumor kami, nalpas ti conference. Pero may kabesa maya, kawon mo, hindi pala katigista ka, may kabisa ko. Naglakamot, anya na dyan, Matthew, Mark, Luke, John, Acts of the Apostles, Roko, Kogala, Epel, Confess, Tested, and Death, will have James, Peter, Peter, John, Jude in Revelation, New Testament, na dyan, kunak. Kapingot nga dito ka nanging ato. I don't know. Yala ta kaya taging ato, ngam amok. Nadya ka mo kasjay, nga ura itibiyag, ura itibiyag ko na daduma, haan nga dito dyan mo, anak nga show off. Diyan mo, basta kasjay. Kada ito ibagbaga na dito ibanghelyo tayo kakabsat. Kasla kasjay. Dua nga anak, ingka agtrabaho dyan kaubasan. Kung anak, yes, apanak. Kaam gayam nga, ay diyan mo na kunana, anjak nga mapan kunana. Ngam nagbabawi, napanmutlaan. Di may samok kunana, ingka agtrabaho dyan kaubasan. Uwan mapanak. Ngam haan nga, napan. Sinaludsod ni Apo Jesus. Sino tinakatungpal ijibilin di ama kunana. Imbaga dagiti adalan na dayjay immuna. Nga imbaga na nga hanak mapangem napan. Ibagak magkada kayo kunan ni Apo Jesus. Ibagak kada kayo. Umun-unan to ngamda kayo amapan iti pagaryan ti langit dagiti agsingsingir iti buis. Dagiti immoral a babae. Apaya nga isuda ti tartarjetan na. Paspasagidan na gamin, uri dagiti parisayo kada mamaestro tilintag. Sino gamin dagitoy? Dagiti ibagbagada nga, eksperto dati sa uni Apo Diyos. Ibagbagada nga agpapasting da, ibagbagada nga agay ayunar da, maikabesa da amin nga lintag. Ngam apay nga tartarjetan ni Apo Jesus nga, umununan to pala dagiti immoral. Apay dagiti immoral? Ngamin, namatidan kin ni Juan, nagbabawidan. Iti imatang ti tao dakes da agsingsingir da ti buis narugit da ngem idi naamuan dan ti usto nagbabawi da kada kayo kunada agpatingga kay laeng iti libro isuda dagiti may papadi kada mamaestro ti lintag nagpatingga da laeng di binasa da a libro ammuda yes I know the 10 commandments amok dagiti 7 a sakramento amok dagiti ipaglintagan ti simbaan. Un adda jay panunot. Kati salsaludsuden na to'y, maararamid mo kadi, maiyap apply mo kadi, maipakpakat mo kadi iti panagbiag mo. Dahil jay ti saludsod na. Kano dahil tayo kunayo matan, da kayo basit nga, napan mo nagseminar iti Biblian, Apo, kasla ka magalkalainganan, from the book of Malakay, chapter 3, verse 2,
Uray no agdap-gapas dabuteng ka kung natin na santuan asurat, kung ka na ugad-ugadan pa iti marker na nga yellow wenno blue. Ammom ta Biblia. Bataan nga ti saludsod no, adi pan nakaammo mo no saan, kayam nga ibiyag. Adda ka ba alam nga ibiyag nga binasam? Wenno, ammom di Biblia ka, pagpaspasikat mo laang. Wenno saan pagpanglaing mo tapno, maitalmag mo lang ni kabsat mo, ay ka, delikado kan Iso ti ko na, umununan to pay dagito, immoral nga babae kada dagiti agsingsingat ti buis, dagiti ibagbagada nga managbasol, ibagbagada nga nadugyot da. Ngam idi naamuandan ni Juan, naamuandan ni Apo Jesus, nagbalbaliw di biyag dan simurot dan kengkuana. Iso di ibagbagana di dua nga agkapsat, nga ibagana nga haan ngem napan, ibagana mo di may nga napan ngem haammet nga napan kas di mo lati biyag tayo kakapsat. Kalatatay imay dagitay katikista ti bikaryato tayo. So kami yun napaus pa yung boses ko, nag-uurnong datoy, isuda ti agisursuro ti pamati kadagiti ubing tayo. Katikang runaan nga panangisuro, iso ti bagbagak na ipapapilit kadakwada, uuray pa'y managbasol tayo, uray pa'y nakapsot tayo, ti kang runaan nga panagisuro, haan nga DJ sao, haan nga DJ ingkabesam na laing kang agikabesang agisuro. Ti kang runaan nga panangisuro di ti ubing, ti wagas ti panagbiag mo. Daytay makikita da pay laeng agbalbaliw dan. Gapo ti gaget mo, di anak mo urehan mo ibabaon volunteer nga mapan agtrabaho ta makikita natin panangisuro nga di panangaramid mo nga si pupudno. Isursuron ti kinapakumbaba, humility. Agpakumbaba ka. Di no makikita di anak mo di no makita na nga aramida mo, urehan mo ibagbaga kanya nagpakumbaba ka, automatic na aramida na. Isugarod nga ti kunatayo ka, tinakapintasan nga panangisuro ka di jay wagas ti panagbiyak tayo. Uray ti pamati. Uray di lubong ti pamati tayo. Katila, katay nga katoliko ko na tayo, wen admitarin tayo nga manmano kada tayo ti mangala di Biblia, nga mangbasbasa, nga bukod na, nga hantay bagaang hantay agbasbasa Biblia, tatunggal agmisa tayo, basbasaan tayo ti Bibliahan, may awan samot na nakaturog kayan, di mo't basbasaan tayo lata ti Bibliahan, kauray may sala balikas, nga nanggagmutat ta, kakabailam nga ibiyag ti makadomingo, na dakkel nga panangisuro dayta, dakkel nga namnama dayta. Anya di niya may kabisang mga agpaiso di Biblia, ngam agpatingga mo iladtoy, awang mo iji puso, amo makita iji aramid ken di imam, adayon tulak ta ati pagarian ti Dios. Iso nga kunan nakadakwada, umununan tupay dagita immoral, imununan tupay dagita agsingsinger ti buis nga ibagbagayo nga narurugit ngamda kayo kunana. Kaapay, wen ammuyo ti linteg, ngam haanyo ammo ti agayat. Ammuyo ibagbagayo nga ammuyo ti sao ti Dios, ngam no maipapan iti panagserbiken panagayat iti kapsat ka anyo nga ammo nga aramidan. Anyat pakarikutan dagamin dagitoy, haang ka nga agsidsida te, awan siksik na, hanga ka agsidsida ti nagpisit ti ukuna, hanga nga agsidsida iti ibagbagada. Dagiti ti nakapukusan da. Ngam di pamakawan ken panagayat ken ni kabsat bagsak da. Nga lakakabsat karit na. Agawid kay nga tamadabdama uri may sa balikas ngam di puso mong nagbalbaliw nga para ken ni Apo Diyosen. Nalaklak at isa serrek ti pagarayan ti langiten. So dito kunada nga roden nga action speaks louder than word. Do not work for reward. Let them come as a surprise. Ilocano aramid pa ka. Kitaan. No. Ag-retire kang dandani ka pumusa yan. Awang man lang makita da nga naimbag nga aramid mo. Inya ka lang at imaon. Inya ka lang at imaon dito yung lubungan. At dadagit ito tao nga hanghangaan nga handa magsasao, handa magisursuro, nga makapagagat. Ano isudak kadwam, makapasingpet. No isudak kadwam. Adalat tamo dagiti kakadwatin no daduma nga isudak kadwam ka
Makapademonyo. Kadkadwan pa ilaan ka kasla sumsumrek ti demonyo awam magkumaa ala kakabsat kasjeti inbilin na imbaga na sino ti sumrek ti pagarian namnamaen tayo anga datayo mo't aki iso kumamot babaen ti aramid tayo automatic may salakan tayo babaen ti aramid tayo automatic kukuha na tayo ti apo urehan ti agsasao urehan ti agisursuro ti aramid mo ti pangrukodan na iti kinagasat mo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati at ti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anam marsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos a nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Kasmet laeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inte umararaw iti managayat nga ama, impakita na kada tayo, tinaindaklan nga ayat na, babaen ti panangibaon na, ti anak na, nga agbalin a tao. Nagkawes kas adipen, nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken patay. Dawaten tayo, tekkan na tayo tikired ken pigsa amang surot ti dalan ni Kristo. Tapno maikari tayo met nga anak na, iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggem ken paraburan na kami. Para iti Santa Ina nga Iglesia, nang runa ken Santo Papa Francisco, dagiti obispo, ni Apo Marlo nga obispo tayo ken papadi, kas ken Juan amamunyag anang isagana iti pagnaan ni Kristo, babaen iti panangiwaragawag na tinaimbagadamag. Agbalinda kumamet adalan dagiti nayaw awan nga agsubli ken Kristo, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti mangiturturay iti pagilian tayo, kas ken Kristo Jesus ang nagbalin nga dipen, tapno agserbi kadagiti tattao, aramidan da kumamet anasaya at ekemda, kas nadutukan nga agserbi, para iti pagsayaatan ti amin, kumararag tayo iti Apo. Para kada tayo nga daritoy amaki pagrambak iti nasantuan a Eucharistia, kas iti umuna nga anak ang nagtulnog iti bilin ti amana. Aramiden ken suruten tayo met ti bilin ti Apo, babaen iti panangipakita tayo, iti ayat ken tulong tayo, iti pada tayo a tao. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti marigrigat, masaksakit, nakakaasi ken may dagdaganes. Santa kuma amaawanan iti namnama ti biag, ken agtalinedda na pigsa, ken nakired iti pammatida ken Kristo nga Apo, ket Diyos tayo. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo apimusayen, sabay kuma tamaragpat dan ti biag nga nganayon, kas inkari ti Apo kadakwada.
kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Puding gan paraburam na kami ama babaen ken Kristo nga anak mo patgam kad dagiti kararag ni. Tulungan na kam amang buangay tinasantuan agimong mo tapno agkay-kaysa kami akas may sa pamilya ni Kristo. Dawatin mi daytoy gapu metlaeng itinagan na. Amen. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, Idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awatan ako madagiti daton kadagiti imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na manang nga si a Dios awatem kadtoy daton mi ket pagbalinem nga ubog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay di Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari kay trombeng. Pudnoon ay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli kan ka nga amana anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin napaswa, ti langit ken dagan apnuda, iti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan.
Pudno na apo abiig ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto dawatin mi ngarod ti pahimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon na tulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati babaen ti krus mo kenin ka panagungar inakam insalakan sika anunugbot Iti sangalubungan. iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ti impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makiranod iti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaen na kam kuma ti Espiritu Santo laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to keneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni San Jose a nagasat nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam tukad met kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo, Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. Salakan na kam kay iti dapat. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Hesukristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon na din tuwag sardan. O apo mi a Hesukristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta ko mamet kan. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Kordero ti Diyos, sa may kat kariti basbasol ti lubong, kaasyan na kami.
Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, nanti may salay na sa o mapaimbagton to'y kararwa. Nakakaskas daw di ayat mo, pulos adi matukod to'y isip ko. Tapayang nga indat mo, day tabiyag, itikas kaniya kaparswang. Nakakaskas daw ni ayat mo, pulos adi matukod to'y isip ko. Tapayang nga indat mo, day tabiyag, itikas kaniya kaparswang. Oh, natanong nga ayat, oh, naindaklan nga ayat, oh, nasudi nga ayat. Oh, natanong nga ayat, oh, naindaklan nga ayat, oh, nasudi nga ayat. Kumararag tayo. Ipaay mo kadapo taday ti Santa Misa, pabarwen na ti bagikan kararwami, iwaragawag mi, kat nakiranod kami, inwaragawag mi, kat nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo, aramidam kadi amakiranod kamto, iti nagloryaan atawid na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta ko ma. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Naimbagarabi itayo amin Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayan. Adu nga aldaw di naglabas kanya, ngem day tuyen di mangten kuno